قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. أما بعد، فيا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввалан башлап, къардашлар, барыгъызны да къутламагъа сюемен шу уьстюбюзге гелип турагъан Зулгьижжат айны биринчи гюню булан, къардашлар. Шу Зулгьижжат ай гелмек булан гьар бусурман адамны ожагъына Аллагьу Таала иманны, динни, баракатны гелтирсин, я Аллагь. Шу Зулгьижжат ай гелмек булан Аллагьу Таала бизин юреклерибизге иманны, динни салсын. Аллагь буюрса, къардашлар, гетген жума мен Зулгьижжат айны сюннет оразасын тутгъанда болагъан савапны гьакъындан айтгъан эдим. Аллагь буюрса, бу жумада, дагъы да гележек жумада бир эркин къайдада 15 китапдан жыйып ваъза-насигьат этип тураман, къардашлар. Шу къурбанлыкъны гьакъында бир эркин къайдада ваъза-насигьатым болажакъ, къардашлар. Бир этип турагъан насигьатны маънасын толу кюйде англамакъ учун, къардашлар, шу этилеген насигьатны байлаву болгъан аслу сёзню маънасын англагъан сонг, этилеген ваъза-насигьат да арив англашыла, къардашлар. Гьали къурбанлыкъ гьакъындан болгъандан сонг бугюн ваъза-насигьат, бу насигьатны байлаву болгъан аслу сёз къурбанлыкъ деп айтагъан сёз, къардашлар. Къурбанлыкъ гьакъында сёйлеп болмайбыз, къурбанлыкъны англамасакъ, оьз сёзюн англамасакъ. Къурбанлыкъгъа, къардашлар, араб тилде удгьиятун деп айта. Къумукъча перевод этген заманда къурбанлыкъ деп геле. Удгьиятун деген сёзню айтылышы арапланы арасында сегиз тюрлю кюйде айтылына. Удгьиятун, изгьиятун, удгьиятун, изгьиятун, ташдид булан, загьиятун, зигьиятун, азгьатун, изгьатун деп айтып, шулар арапланы арасында къурбанлыкъгъа арапча сегиз тюрлю кюйде айтадыр, къардашлар. Оьзю бу удгьиятун деген сёз янгы чыкъгъан гюнню шавласы, ай, загьватун деген сёзден алынгъан сёздюр, къардашлар, бу удгьиятун деген сёз. Неге бу янгы чыкъгъан гюнню шавласы, загьватун деген сёзден неге алынгъан къурбанлыкъгъа арапча айтылышы, удгьиятун неге айта деп айтып сорав берсе, неге тюгюл эсе, Къурбан байрам гюн болгъан заманда, эртен гюн чыгъып, гюнню янгы шавлалар яйылып турагъан вакътиде къурбанны соягъан вакътиси гиреген саялы. Шу янгы гюнню шавлалар яйылып турагъан заманда къурбанны вакътиси гиреген саялы, шу союлагъан къурбанлыкъгъа янгы чыкъгъан гюнню шавласы яйылып турагъан, ай, загьватун деген сёзден таба алынгъан удгьиятун деген сёзню атын къоюп, къардашлар, бу къурбанлыкъ арапча. Амма бу араб тилде маънасы, шариат маънасы айтсакъ, къардашлар, وهي ما يذبح من النعم تقربا إلى الله تعالى في أيام النحر. Аллагьу Таала гёрсетген дёрт де Къурбан байрам гюнлени ичинде Аллагьгъа ювукъ болмакъ ниятындан союлагъан гьайвангъа къурбанлыкъ деп айта. Гьали бу къурбанлыкъ деп айтагъан бусакъ, биз шондан англама герекбиз. Къурбан байрам гюнлер болгъан заманда Аллагьны разилигин алмакъ учун, огъар ювукъ болмакъ учун союлагъан гьайван деген зат англама герекбиз, къардашлар. Бу шариат маънасыдыр. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам оьзю Маккадан Мадинагъа гьижра этип гёчген заманда, ораза болуп, байрам сагь болуп, малны закатын чыгъармакъ болуп, ораза байрам намазы болуп, Къурбан байрам намазы болуп, шуланы борч этген, сюннет этген йимик, экинчи йыл гьижра этип, Аллагьу Таала Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа да, ону умматына, халкъгъа да Къурбан гюн болгъан заманда къурбанны соймагъа гёрсетди деп айтмагъа герек. Гьали гьикматы, не учун къурбанлыкъ союла, къардашлар? Не маънасы бар, не себеп бола шону соймакъдан? Биз этеген заманда маънасы англамасанг, бираз зат бола, къардашлар. Шону гьикматын, шону мудростуну гьакъында сёйлей туруп, шариат китапларда булай айта. Аллагьу Таала инсангъа йылдан йылгъа кёп яхшылыкъ эте. Аллагьу Таала инсанны гёреген этген, эшитеген этген, савлукъ берген, беш де сан берген, байлыкъ бере, эркинлик бере, онгайлыкъ бере, гьакъыл бере, сёйлеп бола. Аллагьу Таала инсангъа этип турагъан ниъматны санавларын санама башласа, къардашлар, ону алды-арты ёкъдур. Йылдан йыл Аллагьу Таала ялкъмай, гьар заман оьзю ниъматын магь сагъа деп айтып, биз тилемесек де, биз ялбармасакъ да, тилемейген кюйде Аллагьу Таала берип тура оьзю ниъматларын. Шу берген ниъматлагъа халкъ шюкюр этип бажарсын учун, шу благодарный болуп бажарсын учун Аллагьу Таала Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан таба къурбан гюн болгъан заманда мен берген ниъматгъа шюкюр этгенлерден сиз болажакъсыз, эгер де къурбанны союп бажарсагъыз деп айтып, шу къурбанны соймагъа гёрсетген, къардашлар. Шу гьикматы бар къурбан соймакъны. Ондан къайры, йылдан йылгъа, гюнден гюнге, гьар айда, гьар минутда, гьар секундда деп айтагъанлай, къардашлар, инсан гюнагь ишине гюнагьгъа, гюнагьдан гюнагьгъа атылып тура, уллу гюнагьдан, гиччи гюнагьдан башы чыкъмай адамланы. Шу гюнагьлардан гечмекге капарат болсун учун деп. Дагъы да ондан къайры Аллагьу Таала берип турагъан ниъматны токътатып къоймай, дагъы да артыкъ этип шу ниъматны берсин учун шариат китапларда, къардашлар, бизге къурбанны соймагъа гёрсетген. Шулай гьикмат, шулай мудростлукъ бар, къардашлар, къурбанлыкъ. Гьар бир затны оьзюню аслусу бола, къардашлар. Шону йимик, къурбанлыкъны да бар аслусу. Муну аслусу алынгъан Къурандан да ва Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелген гьадислерден. Къуранда Аллагьу Таала айта: «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Фасалли ли раббика». Сени яратып, ес болуп, сакълап турагъан Аллагьгъа байрам гюн болгъан заманда байрам намазны къыл, ва нагьар, ону арты булан, байрам намазны къылып битип арты булан къурбанны да сой деп айта. Оьзге Къуранда Аллагьу Таала айта: «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Вал будна жаъалнагьа лакум мин шаъаириллагь». Аллагьу Таала бизге айта: сизге Къурбан байрам болгъан заманда союлмагъа деп айтып гёрсетген шу ат болуп, тюе болуп, шу гьайванлар, биз шоланы ислам дини булан, Аллагьны дини булан байлавлу болгъан ишлерден этдик дей Аллагьу Таала. Ай, къурбан деп айтагъан зат ислам дини булан байлавлу болгъан ишлерден. Эгер де инсан гьар йыл болгъан заманда шу къурбанны сойса, Аллагьу Таала булан, ислам дини булан байлавлу болгъан ишлени оьрге гётерген, Аллагьу Тааланы динин оьрге гётерген, ислам динини ишлерин алгъа тебереген адамлардан болуп токътай, къардашлар. Оьзю къурбанлыкъ бизин бийибиз Ибрагьим алайгьиссалату вассаламдан гелген суннатдыр, ёлдур, къардашлар. Къуранда Аллагьу Таала айта: «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Ва фадайнагьу бизабигьин азим». Садакъаллагьул азим. Аллагьу Таала айта: Ибрагьим алайгьиссалату вассалам оьзюне этген буйрукъгъа гёре, оьзюню уланы Исмаил алайгьиссалату вассаламны къурбангъа деп айтып союлмагъа айланагъан заманда, шону уланын соймай къоймай, шону уланыны орнуна биз арив къошгъарны, арив ирикни Исмаил пайхаммарны орнуна шолай соймагъа бердик. Алимлер айта, къурбанлыкъ оьзю аслу табатын Ибрагьим алайгьиссалату вассаламдан гелген ёлдур, оьзю Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны оьзюню умматына гёрсетген. Бу Къурбан байрам гюнню ичинде кёп яхшы амаллар этмек, тюрлю-тюрлю амал этмек яхшы бола, къардашлар. Шу этилеген амалланы арасында лап да яхшысы, шу борч ибадатдан сонг айтаман дагъы, этеген ишлени, ибадатланы арасында лап да яхшысы, къардашлар, къурбан соймакъ. Гьали биз ният этебиз чи, мен ният этдим сюннет къурбан соймагъа деп. Мен ният этген заманда Аллагь рази болгъан ибадатгъа гиришебиз. Бисмиллагь, Аллагьу акбар деп айтып, къойну соймакъ булан, къан агъылмакъ булан шу ибадатдан чыгъабыз. Аллагьу акбар деп къол байлап, намазгъа гирип, ассаламу алейкум, салам, намаздан чыгъагъандай. Ай, ибадатлар арасында лап да сыйлы, яхшы ибадатдыр дей, борч ибадатлардан сонг къурбан соймакъ. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта, бу гьадис Ибн Мажагьдан да, имам Гьакимден, имам Тирмизиден геле, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, къурбан гюн лап да Аллагьу Таала оьзю этгенни бек сюеген яхшы амаллар арасында лап да яхшысы къан тёкмек деген. Ахыр къыямат гюн болгъан заманда шо союлгъан къурбанлыкъ магьшарны майданына чыгъар дей, шо кимни атындан союлгъан буса, шогъар кёмек болагъан дей. Инсан къурбанны соймас деп айтып, шону къаны жабаргъа тюшмес, къаны жабаргъа тюшгюнче алдын Аллагьу Таала шо кимни атындан союлгъан шо къурбан, шо адамны гюнагьындан гечип тюгюл эсе. Шончагъа да Аллагьу Таала гьасирет. Инсанлар къурбан соймасмы экен? Шу къаны жабаргъа тийгинче шону гюнагьларындан гечерермен деп айтагъанлай, шулай бек Аллагьу Таала гьасиретдир дей инсанлагъа, шулай къурбан соймасмы экен деп айтып, къардашлар. Къурбанлыкъ оьзюню бар кюйде, гьайванны союп этмесе къурбанлыкъ болмай, акъча бермек булан, къардашлар, къурбанлыкъ болмай, натуральный кюйде къурбанны союп тюгюл эсе. Анасдан, Айша разияллагьу ангьадан гелген, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю сав заманында эки къошгъарны, эки ирикни сойду дей. Арив акъ мюйюзлю эки къойну сойгъан. Ятдырма ятдырып, аягъына, бойнуна салма салып, бисмиллагь, бисмиллагьны айтып, Аллагьу акбар деп айтып, шу калималаны айтып, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам эки ирикни сойду дей. Бир-бир алимлер айта туруп эшитдим мен, къардашлар, биринчи къойну соягъан заманда Мугьаммад алейгьиссалам оьзюн де ва уьюндеги, ожагъындагъы адамлар саялгъа сойду дей. Экинчи къойну соягъан заманда бары да уммат саялгъа сойду дей Мугьаммад алейгьиссалам. Муну маънасы, бир къойну биревден артыкъ сойма ихтияр ёкъ. Бу ерде Мугьаммад алейгьиссалату вассалам шо къойну, къурбанны соягъан заманда магъа болагъан савап магъа да ва оьзюмню уьюмдегилеге де болсун деп биринчи къойну сойгъан, экинчи къойну соягъан заманда магъа болагъан йимик савап Мугьаммад оьзюню умматына, бары бусурманлагъа болсун деп шу ниятны сойду дей Пайхаммар. А булай савапгъа башгъаланы къошма ярай, савланы да ярай къошмагъа, оьлген адамланы да ярай, къардашлар, къошмагъа. Амма къурбанлыкъ деп айтып ният этген заманда бир къойну бир адамдан артыкъ соймагъа ярамай. Мисал учун, гьали сиз бирев къурбан соягъан заманда оьлген адамларыгъыз бар буса, биз оьзюнгню атынгдан ният этип къурбан сойгъандан сонг, ният этсенг, ола, Аллагьым, шу къурбанны сойгъанда болагъан йимик савап мени оьлген атама да, оланы аталарына, аналарына, бары тайпа-тухумубузгъа да болсун шолай савап деп айтып, шулай ният этип, шолагъа савап тапшурса, оьзюне болгъан йимик савап шолагъа да болур деп бар. Али асгьаба, разияллагьу ангьу, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам герти дюньягъа гетген заманда оьлгюнчеге Мугьаммад пайхаммарны атындан къурбан соя болгъан. Бугъар сорагъан заманда о айтды дей, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам сав заманында магъа васият этген эди, оьзюню атындан къурбан сойсун деп айтды. О саягъа соя эдим деп айтды. Оьзге гьадисде Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Аззиму захаякум, фа иннагьа ала сирати матаякум». Сиз къурбан гюн болгъан заманда, къурбанны соягъан заманда, къарап, арив таза, арив къулагъы сав, гёзлери сав, асил арив къойну затны къурбанлыкъгъа союгъуз. Ай, къурбанлыкъны сыйлагъыз, фа иннагьа ала сирати матаякум. Неге айта сыйлагъыз, арив къурбанны союгъуз деп айта? Неге тюгюл эсе, ахыры къыямат гюн болгъан заманда шо къурбанлыкъны уьстюнде, арбаны уьстюне мингенде йимик, Сират кёпюрню уьстюне оьтюп гетежексиз деп айта. Къурбанлыкъ гьакъында сёйлей туруп, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта болгъан: «Умирту бин нагьри ва гьува суннатун лакум». Аллагьу Таала магъа къурбанны соймагъа борч этди. Алейгьиссалам. Амма бизге, бизин Мугьаммад алейгьиссалам умматына, халкъгъа, къардашлар, къурбан соймакъ къатты суннатдыр, Пайхаммаргъа борч болса да. Оьзге гьадисде айта: «Кутиба алайя нагьру ва лайса биважибин алайкум». Магъа къурбан борч болуп, амма сизге борч тюгюл деп айтды Пайхаммар алейгьиссалам. Гьали гелейик, къардашлар, шариат янына, фикъгь янына, къурбанлыкъны гьакъында не деп айтыла? Къурбанлыкъ гьакъында айта, суннат муаккадатун дей. Къурбан соймакъ къатты суннат дей. Оьзю борчгъа ювукъ болагъан къатты суннатдыр. Этмек, этген булан инсан кёп зувап къазанагъан, этмей къойса, гиччи гюнагьгъа дей. Мисал учун, эгер де ожакъда, къардашлар, 10 адам бар буса, шо 10 да адамгъа гьарисине айрыча къурбанны соймакъ суннатдыр. Эгер де 10 да адам арасында бириси къурбан сойса, къардашлар, къалгъан тогъуз да адамдан «Сен неге къурбанны соймадынг?» деп айта, деп, олардан къурбанны соймакъ талап этмеклик оланы елкесине тая. Талап этмеклик оланы елкесине тайса да, олагъа да айрыча соймакъ суннат. Амма шу 10 да адамдан бири де соймай къойгъунчагъа, хотя бир адамгъа сама къурбанны соймагъа къатты суннатдыр деп айта. Эгер де шо 10 да адам арасында бириси де, бир ожакъда 10 да адам арасында бири де соймаса, барысы да шо къатты суннатны къойгъан саялгъа гиччи гюнагьгъа гирер деп бар. Бу бола, къардашлар, къачан? Эгер де бир ожакъда кёп адам яшай буса, мисал учун, 10 адам яшай буса. Эгер де бир ожакъда янгыз бирев яшай буса, шо адамны къурбан соймагъа да гючю де бар буса, шогъар, къардашлар, гьар йыл къурбанны соймагъа къатты суннатдыр. Шолай гьар йыл союп болмай буса, хотя дагъы болмагъан буса, оьмюрюнгде бир керен сама нечик де соймай къоймай деп айта. Эсгере, янгыз ожакъда турагъан адам бар буса. Имам Шафии айта болгъан, къараш, о гьакъда: «Ла ураххису фи таркигьа лиман къадара алайгьа». Мен бир де ихтияр бермежекмен. Эгер де инсанны къурбан соймагъа гючю бар буса, ола соймай къоймагъа мен ихтияр бермежекмен деп айтды. Гючю бар адам соймай къоймасын. Башгъалыгъы ёкъ. Юртда турагъан адам болсун, шагьардагъы адам болсун, гьажгъа баргъан адам болсун, ярамаса гьажгъа бармагъан адам болсун, авлакъларда, къотанларда турагъан, фермада турагъан адам болсун, гьар адамгъа, эгер де шону къурбан соймагъа гючю, возможность бар буса, шогъар къурбанны соймагъа къатты суннатдыр, къардашлар. Гьатта Мугьаммад алайгьиссалату вассалам Гьажгъа баргъан заманда Минада оьзюню къатынлары саялгъа бир сыйырны сойду дей къурбанлыкъ этип Пайхаммар алайгьиссалам. Гьали къурбан къатты суннат экенин англарыкъ, къардашлар. Къатты суннат кимге къатты суннатдыр, къардашлар? لحر, оьзден адамгъа. Оьз ихтиярлы оьзден адамгъа къурбанны соймагъа къатты суннатдыр. Эгер де оьз ихтияры ёкъ буса о адамны, яда буса къул буса, оьзден тюгюл адамгъа, къулгъа, къардашлар, къурбанны соймакъ суннат тюгюл. Экинчи къурбанны соймакъ суннат бола المسلم, бусурман адам. Нечакъы шо бусурман адам пасыкъ болуп къалса да, ичеген адам болса да, тартагъан адам болса да, къардашлар, эгер де шону къурбан соймагъа онгайлы гючю бар буса, гьар йыл шогъар къурбан соймагъа къатты суннатдыр. Амма капир адамгъа, бусурман тюгюл адам саялгъа къурбан соймай. Дагъы да къурбанны соймагъа борч эте, къардашлар, البالغ, етишген адам. Бу البالغ деп айтып эсгере геле, бу текстде гелеген основной сёз, къардашлар. Кёбюсю имам Шафии мазгьабда алимлер айта, совершеннолетний болмаса, шо адамгъа къурбан соймагъа суннат тюгюл деп айтып эсгере геле, бу основной версия. Тек бир-бир имамлар бар, имам Шафии мазгьабдагъы, олар айта, яш буса да, гиччи яш саялгъа да къурбанны соймагъа суннат деп айта. Тек не зат болса да, суннат деп айтагъанлар да, суннат тюгюл деп айтагъанлар да, барысы да единогласно айта, эгер де гиччи яш саялгъа къурбан сойса, шо къурбанлыкъ бола деп. Гьали гиччи яш деген затны муну нечик англама бола? Мисал учун, бугюн къурбан гюн. Эгер де тюнегюн тувгъан буса яш, атасы эгер де сюе буса, шо яш саялы къурбан деп айтып соймагъа, атасына, атасыны атасы, дедушкасына да ихтияры бар, шо яшны атындан деп айтып къурбан соймагъа. Тек бу ерде бир зат бар, бизге билмеге тарыкъ. Эгер де биз оьзюбюзню яшыбыз саялгъа къурбан соя бусакъ, къардашлар, шо къурбанны эти сойгъан адамгъа ашамагъа гьарамдыр. Неге? Неге тюгюл эсе, биз шо къурбанны соябыз шо яшны атындан деп айтып. Шо яшны атындан деп айтып къурбанны сойгъандан сонг, шо къурбанлыкъ шо яшны ихтиярында бола. О яш гьакъыл-балыкъ да болмагъан, оьзю не этегенин билмей, яхшыны, яманны айырып да билмейген яш атасына яда башгъа адамларына айтып болмай: «Ола, атам, мени атымдан союлгъан къурбанлыкъ этдинг, сагъа ашама гьалал этдим», – деп айтып болмайгъан саялгъа, шо яшны атындан эгер де къурбанны сойса, шо сойгъан адамгъа шону къурбанны ашамагъа гьарамдыр, полностью бары къурбанны этин садагъа этип бёлешмеге борчлудур. Сонг геле, къардашлар, и дагъы да бу ерде булай зат бар. Эгер де яшны, гиччи яшны, нарысда яшны, мисал учун, банкда счётда бар, акъчасы бар буса, шо яшны акъчасындан къурбан соймасын дей ата-анасы. Эгер де ата-анасы соймагъа сюе буса, оьзюню акъчасындан сойсун дей шо гиччи яш саялгъа къурбан. Дёртюнчю соймагъа гёрсетеген адамлар المالك, союлагъан гьайванны есиси болма герек, къардашлар. Эгер де мен къурбан соя бусам, биревню гьайванын урлама урлап, мен къурбан сояман деп, къурбан этип соймакъ булан, къардашлар, ондан къурбан болмай. Неге? Неге тюгюл эсе, мени ихтиярым ёкъ ону соймагъа. Мени малым тюгюл эсе. Яда буса гьали шу алда бизде болма да бола эди, къардашлар. Гьайванны сатып алагъан заманда есинден договориться эте, сёйлеше. Мен шуну сизден аламан, шу гьайванны, етти адам сёйлеше. Соябыз къурбанлыкъгъа деп айтып, сойгъандан сонг шону этин взвешивать этебиз. Нече кило эт чыкъса, шо заман сагъа акъчасын беребиз деп, шулай яраймы, ярамаймы деп айтагъанлар бар эди, къардашлар. Шулай этмеге ярамай. Неге? Къурбанны соягъан заманда союлуп турагъан къурбангъа ес болма герек. Шону мюлкю болма герек. Эгер де мени атымдан шо къурбанны соя бусам, соягъан гьайван меники болма герек, къардашлар. А шулай договорундан, къардашлар, о етти де адам о союлагъан гьайвангъа ес болуп болмай, о союлагъан гьайваны къурбанлыкъ болмай, эт садагъа болуп болмай. О союлагъан гьайванны алагъан заманда берип акъчасын да, муна сагъа акъча, муна сагъа сыйыр яда къой, сатыв-алыв этгенден сонг, хозяин болгъан сонг сойма герек, къардашлар, къурбан. Сонг дагъы да къурбан соймакъ учун المستطيع, гючю чатагъан адам болма герек. Пакъыр адамгъа, ярлы адамгъа къурбан соймакъ суннатдыр. Гючю чатагъан адам кимдир? Мисал учун, уьйню башы тутгъан, ожакъны башы тутгъан адам, ожакъны сакъламагъа борчлу болгъан адам, уьюнде бар буса, мисал учун, шоланы 10 адам. Байрам гюн, байрам гюнден сонг дагъы да уьч гюн геле. Байрам гюнде уьч гюнню къошса, дёрт гюн бола. 4 гече, 4 гюнню узагъында оьзю сакълама борчлу болгъан адамлагъа ашын да, сувун да, опурагъын да, уьюн де, бары затны таъмин этгенден сонг, эгер шону къырыйында артыкъ акъча къала буса, шо заман, къардашлар, шо артыкъ акъчасы бар буса, гьайванны сатып алмагъа, къойну сатып алмагъа, шо заман шолай адамгъа къурбанны соймагъа къатты суннатдыр дей. Шолай гючю ёкъ буса, бугюн тангала деп турагъан адам буса, къардашлар, огъар къурбанны соймагъа суннат тюгюл. Неге? Неге тюгюл эсе, ону къурбан соймагъа гючю ёкъ саялы. Къурбанлыкъ, къардашлар, экиге бёлюнедир. Бола союлагъан къурбанлыкъ, гьали шуну айтып, Аллагь буюрса, битирермен. Сюннет къурбанлыкъ да бола, къардашлар, борч къурбанлыкъ да бола. Гьали борч къурбанлыкъны айтсакъ, къардашлар, борч къурбанлыкъ да экиге бёлюнедир. Ачыкъдан нюдюр этмек бар бир. Мисал учун, эгер де оьзю бирев, оьзю уьюне гьайвангъа: «Мен нюдюр этдим шу гьайванны яда шу къойну къурбан этип соймагъа», — деп айтып, инсан нюдюр этген заманда, шо адамгъа, къардашлар, шо къурбанны соймагъа борч боладыр. Инсан нюдюр этген заманда, нюдюр этгинче алдын шо абзарында гьайван шону малы, шону мюлкю эди буса, нюдюр этгенден сонг шо гьайван шону мюлкю тюгюл, къардашлар, шону ихтиярындан чыгъа. Нюдюр этгенден сонг шо гьайван, къардашлар, пакъырланы, мискинлени мюлкю болуп тура. Инсан нюдюр этгенден сонг, къурбан сояман деп айтып, шо заман шо адамгъа ният этип, къурбан этип соймагъа борч боладыр, къардашлар. И бу ерде дагъы да бир зат бар. Инсан нюдюр этген заманда оьзю сойсун дей. Башгъа адамны вакил этмек де карагьатдыр дей. Бир, экинчиси, шо этин садагъа этип уьлешеген заманда, пакъырлагъа, мискинлеге береген заманда оьзю де берсин дей. Нюдюр этген заманда нюдюрге болагъан савабы, къардашлар, просто садагъадан эсе, къурбандан эсе 70 керен артыкъдыр. Китапларда айта, сюннет ибадатдан эсе борч ибадатны савабы 70 керен артыкъдыр. Шо нюдюр этгенден сонг, шо нюдюр этген борч болгъан гьайванны этин, къардашлар, гьали биз байрам сагьны кимлеге беребиз, закатны, затны. Шолай, шо списокдагъы йимик пакъырлагъа, мискинлеге барына уьлешип, уьюне бир зат да къоймай, барына уьлешмеге борч бола. Бу бир. Дагъы да, къардашлар, къурбанлыкъ борч бола, эгер де инсан айтса, мисал учун, уьюнде оьзюню мюлкю, къою бар. «Мен шу къоюну къурбан этип сояжакъман. Бу мени къурбанлыгъым», — деп айтып, шулай аян этип, подчеркивать этип, «къурбаным» деп айтса, къардашлар, шо къурбанлыкъ да борч къурбанлыкъ бола. Шо къурбанны соймагъа да борч, шону сойгъандан сонг да уьюнде терисин де, бир затын да къоймай, этин де, ич-бавурун да, барысын да пакъырлагъа, мискинлеге де уьлешмеге борчдур, къардашлар. Неге? Неге тюгюл эсе, «бу мени къурбанлыгъым» деп айтмакъ булан, оьзюню малына, оьзюню мюлкюне, биревню малына тюгюл, къардашлар, оьзюню къоюна «бу мени къурбанлыгъым» деп айтмакъ булан, ону мюлкюнден чыгъа, къардашлар, ону ихтиярындан чыгъа. Къурбанлыкъны соймагъа да борч бола, сойгъандан сонг шону этин барысын да пакъырлагъа, мискинлеге, закат сагь берген адамлагъа уьлешмеге борч бола. Шу эки де къайда, къардашлар, борч къурбанлыкъдыр. Гьали гелейик сюннет къурбанлыкъгъа. Гьайванны сатып алгъан заманда, «бу мени сюннет къурбаным» деп айтса, яда «иншаллагь, мен муну къурбан этип сояжакъман» деп айтса, иншаллагь, яда сюннет, яда буса Къурбан байрам гюнге соймагъа алгъан гьайваным деп айтса, «бу мени къурбаным» айтмай, «байрам гюнге соймагъа алгъан гьайваным» деп айтса, шо заман, къардашлар, шо къурбанлыкъ сюннет къурбанлыкъ болуп тура. Гьали къурбанлыкъ сюннет болгъан сонг, муну да бар гьакълары. Къурбан сюннет болгъандан сонг, шо сюннет къурбанлыкъ ичинде бир пайны закат сагь тийген адамлагъа бир пайны бермеге борчдур, къардашлар. Гьали нечакъы бола бир пай, къардашлар? Бир ожакъгъа берген заман нече бар? Дёрт-беш адам бармы? Дёрт-беш адамгъа бир къазан аш этер чакъы къурбан уьстюнде бир пайны пакъырлагъа, мискинлеге, закат береген адамлагъа бермеге борч бола. Мисал учун, бармы бизде шо список? Шо списокдагъы адамлагъа къарап, сюннет къурбанны бир пайы шолагъа, шоланы пайы. Шо пайны, къардашлар, Халимов авулда союлгъан буса шо гьайван, Халимов авулда, например, Буйнакск шагьаргъа чыгъармакъ шо пайны гьарамдыр. Неге? Неге тюгюл эсе, шо къурбан, къардашлар, гьайванны еси, бу къурбанны еси оьзю арив кюйде, гёреген кюйде садагъа этмеге ихтияры бар, къардашлар. Къардашлар, шундан битиремен. Иншаллагь, бу насигьатны арты гележек жумада болажакъ. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Салату жаназа. Мугьаммат Амин.